Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salām khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salām sādalei. Na achina khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samthākhuida, ajawui chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Hikathā atam samphangluishit haoda, Varivarali masot ningkashi miluishitdalei, kala ishiwui yaokahoma, awui apamna, awui khuiranna, atam hi, kha ana ili chikā khamiwui vang ningshiya. Ithumna thei, yaokahoma chonthang sermon deliver kasāli awui kharok maringphāmada chotkahai chi ithum thei. Ajala maraichaoranga, ithum katongana yaokahomawui vang pangshap pomisei, raikhavai ithum seihā sāmisei kaji hāngngai. Yangtālaga, zakmai katharla kachungkha theidalei, chieina kachikathāna TBC Checkon hili tharlāk eina khare first time sāda rāzangda leiakha nathum katongalila welcome sādalei kho kaji hila iwui tuihao hili hāngsangngaiya. Bible pāmivalila ningshinaira, tharlāk eina pāshok khamiwui vang. Bible text chi shākhaleoda, pākhuikhaleoda ithum khararchan chi familiar sālāk kahai, nganuilakha eina shārāching kaji khararchan sāhaokida, ningli khi tamkhuiluini khala yangda phaningsākha, Manglā Katharana ot sāmida ithum katongali new things Manglā Katharana reveal sāmiranu kaji hi iwui khangathuma seihāna. Bible wui khararchan hi ithumna thei, thuklāk eina, kala intentionally serious sālāk eina pākha, thāda ithumwui wuklungli ning mayung khangasak, kala chara tākhangasak khararchan tarākha lei kajina, matuimi kaji khararchan tarākha lei. Kha thāda amingwui vang thāda pākatā sākha ithumli matuikhami hi pak malei kajina. Chieina ithum Checkon Church wui shitkasangabing ithum Varivarawui tuili leishimeikhavai sāsei kaji hila hāngngai. Varivarana ithumli leishida, ana ithumwui vang haimikahai love letter chi hilāka. Ana ithumli leishiya kaji hi, awui akhon, ana vaokharā akhon chi ithum kathāda shārakhala jiakha, shenglāk eina, mathālāk eina shāki kaji chiva, Varivarawui tui hili pākha ithum shenglāk eina, mathālāk eina shāra kaji hāngngai. Mikumo akhana mikumo akhali, mi akhali leishiya jiakha ithum hi action eina zangda proof kasā hi darkar kasā. Laga ithumna leishiya kaji hi shanaonala pai, mayarnaonala pai, proof sālu da mahānglala ithum hi leishiya kaji hi otsak eina, iwui tui eina i nali leishi kho da kahāngli mashapla, thāda inala, ana iwui eina demand masālala, ina proof sākhavai sāi. Kha Varivarawuili jiakha proof sākhavai, thāda i, Varivara i nali leishiya jilaga otsak eina iwui leikashi chi translate sākhavai hotkhanā hi vātlāka kaji hi kahāngli manguimara da khuiya. Chieina ithum leishiya da lip service mang eina matangkhavai, otsak einala Varivarali leikashi chi phongshok khavai sāsei kaji hi hāngngai. Sunday faith. Thāda Sunday li rālaga awui church li rākhorumlaga chiwui eina Monday, Tuesday to Saturday thāda khikha masāluila tangkhai thāda ithum masāsei, kha kachangkhat shitkasanglila thuklāk eina zatkhavai, Varivaralila leishiya kaji hi otsak eina ringchitheikhavai ithum hotnalāksei kaji hi hāngngai kajina. Khararnaobing chotkhangarokla zangngaira, hapta pongda ot sārāhaokida church li rāzangkhaleoda, thāda pikhuikhangaiwui ningla rāzangda lei. Chieina struggle sāda khaleibingla Manglā Katharawui pangshap pokhuilaga kashikha ithum nganākhuikhavai sāsei kaji hi hāngngai. Ancient Roman historian phaolāk kahai theologian wui community liva, Josephus da Roman historian akha lei, ana hāngda Abraham hi astronomer na da hāng jina wo. Kachāngshi rā study sālaga, yanglaga thāda, thuklāk eina study kasā mi akhana da Josephus na Abrahamwui maramli chithāda hānga. Chi astronomer lāka kaji ithumna matheisālala, Bible li kapā chitharan Abrahamwui khararchan chi yangakha chapter 15, achiwui chapter 22, 18 kathā hili yangakha, ana thāda amang isolate sālāk eina pamlaga kachāng sirā, ngashan khayang chikathāwui khararchan chi thāda ithumna pākakhui samphangra. Astronomer lāka kaji hi ithumna matheisālala, o thāda kachāng sirāli leishilāk kahai thāda Varivarāwui themsakli matakhak eina thāda yangkakhuiya mi akhana kaji hi thāda ithumna theipai. Thāda awui mirin chiwui eina yang khi tamkhuipai khala jiakha silence. Thāda vari kahai, chingri vari kahai hi ana ningchānglāka, silence. Khonzarlāk eina khalei apam maningla solitude, thāda isolation li amang eina kapam kathā hi a ningchānglāka. Chikathāwui incidents akha khani samphangra ithum awui khararchan pākha. China khi chitheikhala jiakha a hi chingri kahai, vari kahai apam chili, khipākhala makhalei apam chili Varivarāwui khon shākhavai a wuklung lei kaji ithumna hāngpai. Kala khipākhala malei, makhalei vari kahai apam chili Varivarā eina khararchan kasā, Varivarāwui khon khanganā mang maningla Varivarāli commune kasā chi a ningchānga kaji hi thāda ithumna theikhuipai. Vareli nawui wuklung kala nawui kaphaning mangathumla ali reveal sāki kaji, kala Varivarānala awui wuklung nali reveal sāki kaji apam kala atam chiva arui Abrahamna solitude ningkachāng kala silence ningkachāng chikathā apam chili ithumla kachichā personal life li mi khipākhala makhalei apamli Varivarāli khararchan sāra, Varivarāwui khon nganāra da Varivarāli ngaraipam, or chikathā atam chili nawui wuklung Varivarāli pour out sākha kakhalat leimeira, kala mathāmeira, kala ringphāmeira kaji hi hāngngai kajina. Khararchan chili ara thukmeida ithum zangkhavai sāsa. Abrahamwui khararchanli stand out sāmeithui kaji, ngakhai khangkahai, mathāmeithui kaji dala thāda hāngpai. Akai akha chiva kachikhala jiakha aja ithumna pheingarumkida khalei chapter 22 hi, hilāka da hāngngai. Hi Hebrew wui tuiliva chapter 22 wui part hi Akedah da hoi, AQEDAB, Akedah hoi. Hebrew tuili, chiwui kakhalatva khikhala jiakha the binding of Isaac. Isaac li kakhalap kajina. Abrahamwui mirinchānli, awui khararchanli climax chuimeithui kaji, mathāmeithui kaji, chila hi papam kajina. Varivarāna Isaac li awui nao, athang pāshok kahai text ithum theihaira. Ana leishimeithui kaji, ana leishilāk kaji, lumlāk kaji, awui nao Isaac li phuphayālu da kakaso hiwui otshot hina awui mirinli khamataiya part akha ngasā kajina. Varivarāna nawui nao, nana leishimeithui kaji nao chi ili phuphayālu da kahāng hi, hiwui otshot hina Abrahamwui vang khamataiya part akha ngasā kajina. Varivarāna hithāda mili nawui nao phuphayālu kaji hi khipākhawui eina demand masāmana. Abrahamwui mang eina demand kasāna. Varivarā makhaning katei Varivarā, other gods, meoma kateibingva phuphayālu kaji demand sā kajina. Chieina Israelwui thotchanli nao phuphayākahai awungana Varivarāli malaihaida kachichāwui nao Varivarāli chipili phuphayākahai kachungkha zanga. Kha Varivarāna nao phuphayākhavai demand kasā hiva Abraham manglina, kateili masāmana kaji hi ithumna theikhuipai. Kala hili Varivarāna nawui nao phuphayālu kaji hi Varivarāna Isaac li sāthat ngasakngaihaokida, thāda thingasak khangaiwui intention chi leilaga kahāng maningmana kaji ithumna theipai. Chi kathāda theirakhala jiakha verse 22 wui verse 1 chili first line chili khi hāngkhala jiakha, "After these things, God tested." Varivarāna chāng khayangna kajina. Varivarāna sāthat ngasakngaihaokida kahāngpa maningla, Varivarāna Abrahamli chāng khayangna kajina. Sāthat khavaiwui intention maleilākla chi ali chāng khayangna. Kha Abrahamwui vangva, Varivarana ali chāng yangda lei, ali test sāda lei kaji hi Abraham matheimana. Chiwui vang, Abrahamwui vangva sakna kaji, chotna kaji, challenging sāmeithui kaji chi, hi ngasā kajina, pung pāmeithui kaji, thāda bhap matārar kaji apam kala incident chi hi ngasā kajina. Bible li mazangsālala ngashainada leira, Abrahamwui wuklung chi yang chotnada leira, kala chotmeithui kaji chi hi request hila ngasāda leira kaji hi thāda ithumna hāngpai. Ithum hili leida khalei, nao leida khalei nathumbingli, nawui nao akha phaphaihaolu jiakha chiwui kachot mapivāmara da khui. Abrahamna chiwui kachot, thāda ithumna shamlāk eina surface eina thāda paokida ngathor thak thuilaga Abrahamna chi vāhaowa kaji chi, Abraham chi thāda ning tākhok eina nao phaphaihaolu jina thāda, da thāda vākahai, shokkahai thāda ithumna pākhuilapai. Kha kachangkhat awui mirin chi ithumna yangakha machithāmara kaji hi ithumwui experience wui einala thāda hāngpai kajina. Genesis chapter 2 wui atam hiliva ithumna thei, Abraham hi shānglāk eina leisai, phaolāk eina leisai, kala kashunglāk eina thāda awui mirin chi chingri eina stable sālāk eina leikasāna. Khiwui vang, pung pālāk eina season akha Sarah ani chotkhuikahai chi ithum thei, nao makhaleiwui Sarahna chili phaning paphālaga awui raoshinao Hagarli, nang sophaolu, laga ana kapharā nao chi iwui nao ngasāki da chikathā plan sālaga pung pālāk eina, chotlāk eina sākakhui season chi makānhailaga, kachangchangda aniwui nao samphanghaina. Hiliva chingri eina thāda pānda khalei, ringda khalei atam chili Varivarana hikathā request hi rākasāna. Varivarana promise sākahai nao mira kaji chila ungshungkahaina. Ashi shimkhur ringphālāk kahai apam Beersheba kaho apam chili settle sākahaina. Shakeilanla mavātluimana, awui khararchan ithumna pākatheira. Shānglāk eina mi katongana chi atamli Abrahamli theida leiyalāk eina okthui kasāna. Kha kashuirak eina chiwui lung chili Varivarana expect masālāk kaji request chi ali rākasāna. Ithumna aja chapter 22 wui verse 1 chili ithumna yangngarumkhavai sāsa. Nathumla mapingaikhavai, nathumwui ning chi okathuiwui otna makhuithuikhavai, malithuikhavai, Bible chi singda leiakha phone li lapai, Bible li lapai, singda leiakha ithum yangngarumkhavai sāsa. Proverbs wui chapter 17 wui verse 3 chili yangakha, sinā lupā hi tharngasakkhavai, purify sākhavai, tharmeithui kaji quality chi samphangkhavai, mei kasāli hānglaga tharkhangasak chithāda, Varivarana awui miyurbingwui wuklung, Varivarali shitkasanga, Varivarali kashura mibingwui wuklung chi tharngasakra jiakha Varivarana chāng yangi ji. Aja iwui mirin, nawui mirinli chāng khayang, Varivarana chāng khayang chi maleithura jiakha, na i khalatta question sāpai kajina. Kathālāk kahai khala yang kaji hi machukpai. Khiwui vang khala jiakha, nana tharngaida leiakha, nawui wuklung tharngaida leiakha, shitkasang thukkhamei chili zangngaida leiakha, Varivara mashoila nali chāng yangra. Chieina theipai kajina. Kha hiwui test kasā Abraham hili Varivarana test kasā hiva, awui shitkasang, Abrahamwui shitkasang test kasā maningla, hiva awui leikashi test kasāna da iva hāngngai kajina. Arama i khararchan chi tāmaman kaji eina theira. Ithumlila casual sālāk eina Vareshi sāda leiakha ithumli chikathā test hi masamphangmara. Test pailāk kahai test misālapai. Kha hithāda thuklāk kahai, saklāk kahai, ithumwui ning wuklung katonga thāda zanglaga machukki kaji chāng khayang, chikathāwui level chiva ithumli marāluimara. Ithumwui wuklungli richanglāk eina thukkhangai, Varivarali intimate sālāk eina theikhangai, chikathāwui chāng leida leiakha ithumlila hikathāwui test hi thāda rāpai kajina. Nawui nao kapangra ka ili kapangra, nawui career kapangra ka ili kapangra, Nawui leikashi pava, nawui ningkachāng pava chi kapangraga ili kapangra. Nawui hobby nana sāngaimeithui kaji, nawui profession pa chi kapangraga ili kapangra khala kajiwui test hi rāpai. Kha chikathā Varivarali nganai khangai maleila thāda pilot tat eina, thāda casual sālāk eina leida leiakha chikathāwui shitkasangwui chang chiliva ithumli Varivarana test masāmara kaji hi thāda hāngngai. Khanuithotbingna laa sāchinga, Hillsong wui Oceans da. Khararnaobingva matheiluimara. Chili laa kapime pa china kahāng chiva, ili ipheina mazangkapai, mazangkathuk apam chili ili thanzanglu. Ya? Imikna, iwui ningna matheikhavā apam chili ili thanzanglu. Khiwuivang, so that my faith will be made stronger. Iwui shitkasang hi makangmeikhavai, pangmeikhavai, thukmeikhavai, Varivarawui mangāli pangmeikhavai, ili kathuk kangayi chili, khi leikhala da makathei apam chili ili thanzanglu jida. Ithum mi kachungkhana, khanuithot kachungkhanala, laa hi kakhalat matheila thāda sāphaphā jida. Kachangkhat, chi nawui ningkachānglākla da ngahānakha, mai ngareithuihaolapai da vai. Kachangkhat na kathuk kangayi chili, shitkasangwui chang khayangli kathuk kangayi chili, nana phei eina nganingakha ngaphumhaoki kaji apam chili na zangngailākla? Chikathāwui chang khayang china experience sāngailākla da ngahānakha, masāngailapai da vai. Ngacheehaokada uncertainty chili mazangngaithu, iwui comfort zone wui eina mashokngaithuda chikathā chang khayang chi maningchānglapai. Kha hili laa kapime pa china kahāng pava, chikathā apam chili ili thanzangmilu. Iwui shitkasang ngatarkhavai, pangmeikhavai da kasāna. Abraham hi shitkasangliva chuilāk haira kaji hi ningkhamong i khikhala maleimana, awui khararchan kapāli ranu. Arui Genesis li lapai, Romans li lapai, Hebrews li lapai, awui khararchan thāda Bible li sor ngasai samphangda lei. Awui khararchan kapāli a shitkasang vādaowa kaji hi pak maleimana. Shitkasangwui apongliva a hi champion akhana. Verse 1 li kapā chitharan ithumna thei, Abrahamli test kasāna da chili kapihaida lei. Kha Abrahamva khi theira, athang ina hāngkahai thāda, awui vangva hi pura akachang, kachangkhat ali Varivarana awui nao sāthathaolu da kahāng thāda ava khui kajina. Chieina verse 2 chili ithumna yangsei chilala, "Then God said, 'Take your son, your only son whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you.'" Original Hebrew text liva, aruiwui pāshok kahai tui chi, Varivarana please da request kasāwui tone la zang jina. Ithumna English li kapā chitharanliva thāda blunt sālāk eina, nawui nao chi chili khuivālu, ina chitheimira, chili phuphaihaolu da thāda shamlāk eina kahāngna. Kha Hebrew wui original text hi yangakha, tui ngayung kathā chi ithumna study sākha, Varivarana request sāda khalei chi, ala, "Please, take your son, nawui nao chi," da request, gentle sālāk eina request kasāwui akhano tone chi ithumna theilāk kajina. Khiwuivang khala jiakha Varivarala thei, ana request sāda khalei hi saka kaji Varivarala thei. Awui request wui severity kayākha chotra khala, Abrahamwui vang kayākha sakra khala kaji chi Varivarala theihaokida sāshilāk eina nawui nao chi phuphaihaolu da sāshilāk eina kahāng maningna. Hiva gentle sālāk eina, nimlāk eina Varivarana Abrahamli request kasāna. Kala chiwui aruiwui verse chili leikashi, "whom you love," leikashi da panda leida. Bible li Genesis 1 wui eina haophoklaga leikashiwui, leikashi kaji tuiyār hi akashila mapanrang kajina. Hiwui khararchan chili first Varivarana Abrahamli, nana leikashi nawui nao da kahāng leikashi tui hi, hili first sāda khare sāda hili mention kasāna. China khi chitheilui khala jiakha, Abrahamli awui nao phuphaihaolu kaji hiva awui shitkasangwui test pa maningla, awui leikashiwui chang khayangna. Yang, na nawui naoli leishimeikha, na ili leishimei khala kajiwui chang khayangna kaji hi ithumna theipai. Arama i chiwui chili thukmeida tākhavai sāki. Mount Moriah hi commentators kachungkhana Calvary kaphung eina apam akhali khaleina, ngaraichai da kahāng kachungkha i samphanga. Isaacli phuphayā khavai kasā apam chili Varivarāwui nao Jishu Khristali phukaphayāna. Aniwui Isaac eina, Abraham eina Isaac eina Varivarā eina Jishuwui khararchan, anina sākashokwui parallel khalei chi ithumna hiwui khararchanli akha khani thāda mathālāk eina shenglāk eina ithumna samphangda lei. Abraham eina Isaacwui khararchan hina Jishu Khristana naoda khi rāsāmira khala kaji foreshadow kasā. Tangkhul tuili mahāngtheithura, kha foreshadow, marāranglaga, mashokranglaga, amahā akha sāda chitheikahai event otshot akhana kaji hi ithumna hāngpai kajina. Varivarānala, ana leishimeithui kaji, awui nao akhamang kaji Jishu Khrista chili, Jishuli sacrifice sā kajina. Abrahamnala Isaacli sacrifice sākhavai sāpapama. Verse 3 chili ithum yangluisa. Next day, ngathor thak, Abrahamna ngakarthuilaga awui donkey chi, athang Bible version kaikhaliva sigui da zanghaira. English wui version liva donkey da zanga. Bible Tangkhulwui version kaikhaliva donkey, gadhanao dala zangpapamda lei. Gadhanao chili awui ot katonga chi load sāhailaga, delay masānganaoluila, hui mahuinganongluila zatphokhaowa jida. Thāda yanglu jilala, ana shock sālāk eina, thāda kashuilāk eina, sākakhui, pung apālāk eina, kathālāk kahai khala yang, Varivarāna ili request kasā hi mashunglākla da awui ningli question puiting eina leida khalei. Apreivali khi hāngra, apreivalila mahāngranga. Awui naolila mahāngranga, awui rao khani chilila mahāngranga jilala, pukhangapā question katonga chi ana phungda khaleina, amang ningli ngarar mamanlaga, ngalāngda next day, mahuinganongluila zatkahaina. Kahāng khanganāwui sign chi china. Aja ithumli Varivarāna hi sālu, chi sālu da kahāng chitharan, Varivarāna ithumwui eina demand kasā hi, ithum bhap katā, ana hāngda khalei chi bhap katā chi Varivarāna demand kasā maningna. Varivarāna hi sālu kaji tharan, o thākha chi khiwui vang, chi khiwui vang da katonga nana analyze sāhailaga bhap tākahaiwui thili, o thākha i chi sānaora kaji chi, Varivarāna chi ithumwui eina kapo maningna. Bhap matāsālala, khangahān tarākha leisālala, pung apā sālala, Varivarāna sālu kaji chi, kahāng nganāda phei kakar chi, Varivarāna ithumwui eina ningkachāngna. Abrahamna bhap matāsālala, he chose to obey God. He chose to trust God. Chiwui vang eina ara ithumli question kasā pava, will you trust God? Nana bhap makatā atam chitharan, Varivarāna hi sālu, chi sālu, Varivarāna nali cho kachām apā chi, nawui mangāli nganingda khalei chi, ali na khamihaolu kaji tharan, nawui pāngli khikha malei jilala, let's say you have 10 rupees with you. Chi mihaikha nala chotki na rāzangnada khalei shongfa chili, zingham chili, na bhap matāsālapai. Yang, chili na khi sāra khala, ina tanjam kateonao lupā 10wui thāda example chi use kasāna. Kha chili hakkhamei, sakkhamei circumstance li Varivarāna nali chi sālu, hi sālu da kahāng chitharan, na bhap makatā, ya, nawui ningli question tarākha khalei chitharan, na Varivarāli shitsangraga, na Varivarāli kahāng nganālaga, maningakha na khi sāra khala kaji chi question sāngai. Verse 4 chili, verse 4 chili khayang chitharan, on the third day Abraham looked up and saw the place far away. Varivarāna Abrahamli zimiksho kathum travel sāngasak kajina. Ara ithum pailāk eina maphaningsa, thāda Bible study kasā thāda khiwui vang zimiksho kathum travel sāngasak khala kaji hi thukmeida ithum zangkhavai sāsa. Mount Moriah eina Beersheba hi 100 kilometers kathāna da hānga commentators bingna ya. 100 kilometers jiakha Ukhrul hi 90 plus lapai. I hisap chi masātheithura. Kha chiyākha katā phei eina zatki kaji. Zimiksho kathum Varivarāna chiyākha katā chi khiwui vang eina zimiksho kathum aphei eina zatngasak haokhala kaji hi ithum ngahānpai kajina. Khiwui vang khala jiakha Abrahamli thuklāk eina, saklāk eina machukngasakngai kaji, maphu phayāranglaga, thuklāk eina, saklāk eina, carefully machuk ngasakngai kajina. Chiwui eina ithum khi theiluikhala jiakha, kahāng khanganā obedience kaji hiva, thāda hype sākhuilaga yang, arui hili matui chieina ngalāngda hype sākhuilaga, oh, chithākha da, khikha maphaningla thāda sākashok chi, chi maningmana Varivarana ningkachāng hi. Machuk kachakchaklaga, nawui tanarki kaji chila nali machuk ngasakngai, phaning ngasakngai, na chotki kaji chi, i chotki kaji chi, chila phaning ngasakngai. Zimiksho tharā, Abrahamna awui ningli ngararki kaji chi thāda phaning yangra. Khipākhalila mahāngni, awui naolila, azingli tākha athum ithumna paira, nao china ishāvā da kahāng chitharan, inao i hili leidalei. Khikhala da, thāda leishilāk eina, intimate sālāk eina, personal sālāk eina, tuiyarbing chi pailāk eina mangahānkāmara dei, aramana nali sāthathaoki jidei inao da, ningli phaninglaga ngahānkāda leira dei. Kala question chi akha chi, for 3 years, he struggled with that. Ngahān, ngahān mamānlaga, zimiksho kathum hi Varivarana chithāda travel sāngasak kajina. Bible liva Abrahamna khangahān, Varivarali khangahān question chi mazangthura. Kha ina thāda ina pālaga machuklaga semshok kahai question bing hi, hithāda mangahānmarao khala thāda nathumna machuk yanglu. Varivara Isaac hi thihaikha, nawui promise chi kathāda ungshungra? Varivarana awui promise, yur katongawui avāva nali ngasāngasakra, nawui ara azā okathui chipemra da hāngda khalei chi, Isaac wui through eina rāki kajina. Chieina Varivara, nawui promise chi Isaac thihaikha kathāda ungshungra da mangahānmarao khala? Isaac wui mangā eina iwui ara azā mayāsangngasakra kaji maningla? Iniwui covenant sākhailāk haorala? Ini tuingashit sākahai chi Varivarana sākhai haorala da mangahānmarao. Zimiksho kathumwui lung chili. Chimang maningmana. Arama iwui nao chili i kathāda phaphayāra khala yang? Iwui nao chili ina kathāda khalapra khala yang? Ina shim unglaga ishā ipreivali ina khi explain sāki da, athang ini shokhailaga imang khaung hi, ipreivali i khi unghāngra do? Ina shāyon kahai ka, Varivarana iwui nao phaphayālu kaji hiva ina shāyon kahai ka dala question masāmarao khala? Zimiksho kathum, pung minute akha khani mang akha phaningkhavaila question, chukmajā khavai atamla maleimara. Kha zimiksho kathum chotlāk eina struggle kasā chiva i thei. Ishāva, aja makāthura, ishāvawui kachot i thei. Ningli akha rāzanghaiakha, ngathorwui eina ngazin vāshungda ning mashok china, amang ithumlila mahāngngai kaji. Amang chotlaga ning mashokla thāda pamhao. Ili phaphayālu kaji, awui nao akhali phaphayālu kajiwui level eina ali chāngkhayang maningsāmara. Kha hiliva Abrahamliva awui nao phaphayālu kaji hiva saklāk eina machukda leira, zimiksho kathum chotmeithui kaji, sakmeithui kaji decision khuiki kaji atam ngasāda leira kaji hi i hāngngai kajina. 3 days, ana impossibilities katonga chi machuklaga chi struggle sāi ngararkhuihailaga, ana lastly resolve kasā chiva i kahāng nganaora da. Ana kahāng khanganā chi kapangkakhui kasāna. Sokhami makapangkhuila, sokhami apa chili kapangkakhuina da hāngpai. Abraham hi, Isaac hi Abrahamwui blessing hakmeithui kaji blessing. Kha ana blessing pa chi makapangkhuila, the one who blesses, blesser pa chi ana kapangkhui kajina, Varivara pa chili kapangkhui kajina. Aja nali blessing pa chi kapangra ka, ili kapangkhuira khala da hāngakha, na kachipa kapangkhuira khala, i kachipa kapangkhuira khala, nana seihā sārāshon kahai, zingkum tharā maku seihā sārālaga last, at last na samphanglāk kaji, nana kahao kaji, nana seihā sākahai, chara tālaga pokahai chi na samphanglāk kaji, otpamla pai, mila pai, lanla pai, kashāngla pai, fame la pai, matheithura. Nana polaga ningchāngnao kada kapo chi Varivarana milāk kaji. Laga chi na chi chihaolu. I eina nawui ningkachāngpa chi, blessing ina sokhamipa chi, na kachipa kapangkhuirakhala jiakha, na kachipa kapangkhuirakhala, i kachipa kapangkhuirakhala kajipa chi machuk ngasakngai. Ana, Abrahamna Varivarali kapangkhuihaira kaji hi ithumna kathāda theikhala jiakha, nao chili phaphayāhaora da awui pāng khaisinglaga pāng khangkā kahai chi, china khudamna. Ya? Arawui vang ina khangkā yangga, laga Varivarana khi sānikhala, ili makhamnikhala da, a chithāda Varivarali ana, apana chāng khayang maningmana. Ava phaphayālāk lungli, i Varivarapa kapangkhuihaora. Sokhamipaliva, ili sokhamiyapa Varivarali kapangkhuihaora da awui pāng chi khangkā kahaina. Awui pāng khangkā kahai china Varivarali kapangkhui kahaiwui khudam chi china. Isaac hi zingkum kayākha lākkhala kaji hi ithum kachungkachāngna thot mamimana, sakta makhuimana. Kha Isaac hi naoshinao maningmana. Ithumna Sunday school wui lairik kathā, picture kathā chi yangakha angangnao katiti. Thāda Abrahamna angangnao kateonao, thāda thanzatlaga singlaga, apāngli singlaga kazat kathāwui, donkey li pamlak ngasaklaga, chikathāwui picture tarākha thei. Kha Isaac hi naoshinao maningmana. Athang Josephus na kahāng, Sarah hi a nao khavai chi 90 years li nao khavaina. A kathi hina 127 years li a kathina. Chithākha Josephus na kahāng, Isaac hi 35 to 37 years hili malāngluimara, thikahaina da ashāva chiyang, mathiranglaga kashok otshot ngasāhaoda Isaac hi 35 to 37 years ngasāra kaji hi kaikhana hānga. Kaikhanava a hi kathāda manganuithura kaji theingasakhala jiakha, athang ithumna Bible kapā chili, ali phukaphayāli zangki kaji thingunbing chi Isaac na kaphungna wo. Chiakha kharit chi ritta kaji hi ithumna theipai, khiwui vang khala jiakha, Jishu Khristana awui cross kaphung chieina Isaac na ali phuphayā khavai thingun kaphung hi parallelism chi Varivarana ana mathimiranglaka theikhui khavai da hiwui khararchan hi haimihai kasāna. Chiwui vang eina Isaac na thingun kaphung chi ngavengkong eina thāda kaphung maningna. Ritlāk eina kaphungna. Abraham va 130 years lāngkahaina. Sārkahaina ava. Chiwui vang eina thingun chi a phungkhavai pangshap maleiluimana. Chieina Bible li kahāng, ali phukaphayāli zangki kaji thingun chi, firewood chi, Isaac li phungngasaka chi. China kachitheiva Isaac hi manganuithura kaji chi ithumna theikhuipai. Ara Isaac hi manganuithuda, ali phuphayāhaora kaji tharan, awui pāng kakhalap chitharan, ana ngararlaga, ashāvāli ngasunglaga, ana yamhaipai kajina. Kha Isaac nala kahāng nganāda kasāikha awui pheipāng chi khalap ngasaka. Jishu Khristanala ali phuphayāhaora, ali sāthathaora kaji tharan, a yamshokkida, or yamkashok hailāklaga a Varivara sākazanghaokida, ana hithāda kasāli yangkashibing katonga pitapai. Kha awui power katonga chi a mashichinla, ana hamsanglaga, ali pheili pāngli shaosang ngasaka yotpi chi. Chiwui parallelism chila ithumna theisa. Achiva ithum shitkasang hi mi kachungkhana magic trick wui thāda yang, fairy tales kathāli magic wui potion leidala, chi khamang thāda ithumna shichinvaida lei shitkasang hi. Ithumna ningkachāng, kakahao akha leihaira jiakha, chi atam mangli ithumwui shitkasang hi exercise kasā, practice kasā, ya. Apong kateiliva masā kaji, kha ithumna ningchānghaira kaji chitharan, thāda samphangkhui khavai, iwui ngasākhui khavai da ithumwui shitkasang practice sāda khalei. Kha chithāda ithumna sāda khalei chi yonchaohaira kaji hāngngai kajina. Hebrews chapter 11 verse 6 li kahāng chithāda, "Without faith, it is impossible to please God." Shitkasang hiva Varivarali ningyāng ungkhangasak khavaiwui vang, Varivarali penngasak khavaina chi. Shitkasang mazangakha Varivarali ningyāng maungngasakpaimana chi. Chieina shitkasang hiva ithumwui ningkachāng sākhui khavai maningna. Varivarali ningyāng ungkhangasak khavaina kaji hi ithum mamalaisa. Sa, ara ithum katongali ngahānkhangai question pava, "How far will you go for God?" Na Varivarawui vang kayākha tāda, kayākha thukda zangshapra khala kaji hi question sāngai kajina. Thukaikha, nali kachot akha rāikha, iwui vang saknaora jikha, shaphaoke Varivara, chili thāda shaphaomake. Arui ringda khalei hi thāda hina shaphaomake da pamhaonika. Maningakha Varivarana nawui eina demand kasā chitharan, chotlala, saklala, i vāra, Varivarawui vang i sāra, i chikatra da. Chikathāwui willingness chi maleiluikhala. Kahāng khanganāwui apongli khi degree eina tangda na kahāng nganārakhala kaji chila machukngasakngai. Verse 16 to 18 chili yangakha, Varivarana ningyāng khaungwui tui chi, "Because you have done this, I will bless you." Nana hi sāhaokida, i nali somira, "Because you have obeyed me." Nana ili kahāng nganāhaokida kajiwui tui tarākha ithumna kapā samphangda lei. Hi Varivara, Abrahamwui chuimeithui kaji level of maturity chi hiwui eina katheina. Awui kasak, kachot, impossibility kayākha ithumna ana ngararrā kahai chi thei. Kha chi katonga ngararkhuilaga ana kahāng khanganā chitharan, Varivarana, nana kahāng nganāhaokida, nana hi sāhaokida, ina ara nali somihaora kaji chi kahāng kasāna. Chi Varivara, Abrahamwui, sorry, Abrahamwui shitkasangwui thāda maturity chi, chili ithumna theikhuipai. Aja Varivara eina iwui, Varivara eina nawui relationship chili thuklāk eina, ngaziplāk eina leira, kashunglāk eina leira jiakha, nawui, nana leishimeithui kaji, nana ningchāngmeithui kaji, nawui wuklungli nana treasure sāmeithui kaji, precious sāmeithui kaji ot chi, chi sacrifice kasā darkar sāi da kahāngli manguimara da khui. Nana Varivarali sakta makhuila, otli or mikumoli or nawui hobby li, game li matheimana, kapili matheimana. Chibing chili sakmeida khuiya jiakha, Varivara eina intimate relationship, kashunglāk kahai relationship chi maleipailākmara. Kha kashunglāk kahai relationship chi leira jiakha, nana leishimeithui kaji thāda aruila machuk yanglu, nana leishimeithui kaji chi khikhala, chi phaphayā phalungra, chi sacrifice sā phalungra. Nawui naoli nana leishimeithuida leiakha, nawui nao chi sāthathaolu kaji maningmana. Kha priority pa chi Varivarali first priority hai phalungra. Nawui shimkhur naongarā china second li rā phalung chi. Varivara hiva jealous God na da, mikpai kashiya Varivarana da kahāng chi Bible lila hāngpapama. Ava mikpai kashiya Varivarana, na ali second haikhaleoda a maringphāki kajina, a hurt sāki kajina, Israelwui thotchanli ali malaikhaleoda ali athumli punishment mi, athumli rāka, leishilāk einala hāngpapama. I hiwui episode, sermon series 2 hi ngarān mahungda khaleina. Varivarana awui miyurbingli leishilāk eina Varivarali makatheiya miyurbing chi yanglu, athumwui kameobing chi athum chihokahai leila, maleimada, kha nava nathumva ili chihohaira da yangda hurt sālaga kahāngda. Mirinli ithumna Varivarali second li haikhaleoda Varivara maringphāmana, a hurt sāi kaji chi hāngngai. Kala chithāda haihaiakha ithum relation mathāmeithui kaji relationship chi a eina maleipaimara kaji hila ngarumsangngai. Awui plan chi, Varivarawui plan chi, relationship mathākhavai Varivarawui plan chi na i bhap katā darkar masāmana. Athang kahāng thāda, na ina bhap matāsālala, nana ningchāngmeithui kaji plan chila maningsālapai, Varivarana ningkachāng hi yang. Kala nana question tarākha leisālapai Varivarawui plan chili. Kha chithāsālala, kahāng nganāakha, kahāng nganāda Varivarali shitsangda hamsangakha, Varivarana ningkachāng chi chilāka. Varivara eina ithumwui relationship chi mathāmeida leipaira kaji hi hāngngai kajina. Ara athang ina hāngngaira, Abrahamwui vang chuimeithui kaji test chi khikhala kaji hi ithumna machukyangakha, awui shitkasangwui test kasā chi maningmana. Khiwui test khala jiakha, leikashiwui test lāka kaji hi ithumna thei kajina. Nawui nao chi leishimeika, ili leishimeikhala kajiwui leikashiwui test na. Khiwui vang khala jiakha Romans chapter 4 chi ithumna pākha thei kajina. Chi Abrahamwui shitkasangwui pongmangli kapikahaina. Varivarana Abraham hi ili shitsanga kajiva theichaokahai, theipingkahaina. Chiwui vang eina Abrahamna awui shitkasang outstand sāmeithui kaji, outshine sāmeithui kaji hiva Mount Moriah wui experience hili maningmana. Thuikahai atamli, apreiva, zingkum 90 kāhailaga, sārailaga, naoshum kahai. Apreiva ala sāraira, upai maleithura, try la tarākha shi sāhaira, kha upai makhalei. Chiwui lung chili, nao vaifara Varivarana nao leira kaji chi, chiwui lunglila ana shitsangda, Bible chili pākha ithumna theira. A yur katongawui avāva ngasāra kaji awui shitkasang lei jite. Mapharāranglaga, awui shitkasangwui chuimeithui kaji test chiva chili kupkahaina. Shitkasangwui pongliva Varivarana ning mamongluimana. Kha hiwui test hiva khiwui test khala jiakha, Varivarali na kayākha kashungda leishikhala, na ili kayākha kashungda leishikhala. Abraham, how much do you love me kajiwui test lāka. Hili Abrahamna, hiwui test hili Abrahamna, sokhami pa chili kapangkhuihai sākha, Isaacli kapangkhuihai sākha, hiwui tākhanar kashoi chi kateonao mang maningmada, khiwui vang khala jiakha Abrahamli Galatians chapter 3 verse 14 li hāngkahai thāda, Abrahamli somikahai, tuingashit sākahai, nawui mangā eina yur katongali, okathui mi katongali sokhami heirorra, vāshung ngasakra kaji hiva huikhamiwui pongli Abrahamwui mangā eina rāki kajina kaji hi chili zangkahaina wo. Abrahamna Isaacli kapangkhuihai sākha, aja Gentiles ithum chiwui sokhami chi masamphanglala honthei. Or khararchan chi ngateihang eina vāhaipai kajina. Kha Abrahamna shitkasang khalei mang maningla Varivarali kapangkakhui, i Varivara nali leishimeithuiya da chiwui decision, hakmeithui kaji, chotmeithui kaji decision kakhui chiwui mangā eina, aja huikhami kaho hi Jews makhaning Gentiles ithumlila rākashungna kaji hi hāngngai. Abrahamwui khararchan kapā chitharan, Abrahamna kahāng nganā kachida, Varivarana ali thāda counterbalance sāser kajina, somilui kajina. Ana akha sākhaleoda Varivarana somi. Firstly, Abraham awui shim, awui shimkhur ngalei katonga chihoi. Varivarana na chiwui eina shokulu da kahāng chitharan, khikha kali vāra khala kaji matheilala ana sacrifice sālaga ana shoka. Chiwui vang eina ali somi. Secondly, ana Lot eina aniwui ngalei kachipa kapangkhuira kaji tharanlila ana sacrifice sāpapamma. Ngalei katumva mathāmeithui kaji apam chi ana i first chi khuihaoga da mangna. Kha Lotli ana chance mi, nana kapanglu. Chieina Lotna kapangkhui. Chilila ana sacrifice sāi. Chiwui vang awui shakeilan ngaleila khamathā chi Abrahamli ana somiror kajina. Third test. Ajawui Isaacli sacrifice sālu kajiwui test hiliva quid pro quo da ithumna English term akha lei. Chikathāla akhala mazang kajina, khiwui vang quid pro jiakha khikhala jiakha, nana i, nana hi sākha, nawui advantage wui vang, nawui benefit wui vang, nawui favor li ina hi sāmira kajiwui condition akhala mazang kajila. Aja nawui nao phupheohaolu kaji hi mazanglāk kaji. Na chiwui eina shokhaolu, ina somira. Yang Abrahamli chikathāwui counter balance sākhavai sokhami tui ava zang jila, ajawui hi test hipa hiliva chikathāwui akhala mazang jina. Kha chithā sālala, Varivara, Abrahamna iwui tongkhavai khikha maleisālala, iwui nao Isaac phukaphayā hili, sākathat hili, iwui tongkazā khikha maleimana chi sālala, i nali kapangkhuika da chikathāwui decision chi kakhuina. Sokhami maleilāk akha Abraham Varivarali shurlākrala kaji chi ithumna ngahānakha Abrahamna hiwui khararchan eina ithumli ngahānkāda khalei pava, sokhami khikhala maleilala i Varivarali shurra kajina. Arui ngathor question hi nathumli ngahānngai. If there is no more blessing for you in obeying God, would you still love Him? Varivarali kahāng khanganā hili nawui vang sokhami khikhala maleithura jiakha, na Varivarali leishifurala? Varivarali Khrista, Jishu Khristali kashur hi nawui mirin peida, na expect sākhavai khikhala maleithura, nawui vang khikhala mazangna, nawui vang sharuk khikhala mazangna jiakha, na Khristali shurfurala kaji hi ngahānngai. Abrahamna Varivarāli leikashi chi kayākha kashung khala jiakha, Varivarā nawui kahāng khanganā hili iwui vang ringphākhavai khikha maleimana, kala sokhamila khikhala maleimana chilala, iva nali kaphung khuihaoga kaji hi. Chiwui eina theikhuipai kajina, Abrahamwui leikashi, Varivarāli leikashi chi, chiwui eina ithumna theikhuipai. God is enough, Christ is enough da ithumna laa sāchinga. Varivarā hi iwui vang shapa kaji hi, shaplākla kaji hi ngahānngai. Mi kachungkhana kazingram vākhangai hi khiwui vang vākhangai khala da ngahānakha, kazingramwui tekhamatei, kazingramwui ringkaphā, chi hi hi da Bible li thāda glimpse kateonao ithumli chitheikahaina chila. Iceberg wui aton amarei kateonao kachithei thāda, kazingramwui ringkaphā tekhamatei chi ithumli kateonao chitheikahai chi chili ithum amaze sākhuilaga, wonder sākhuilaga, tekmateilāk eina ithum sākhuilaga, vāngai da, vākhangai chi chiwui vang eina kharāna jiakha, or Jishu Khristali kashur chi, Varivarāli kashur chi, Varivarāli kahāng khanganā hi, Varivarāli shitkasang chi chiwui vangna jiakha, ithumwui shitkasang chi misplace sāhaira. Ithumwui leikashi chi misplace sāhaira da hāngngai kajina. Kazingramli vākazang chitharan, Jishu maleisāmara jiakha, khanangki kajina wo ithum hi. Kazingramwui tekhamatei chiakha chi, thāda ithumna okathui hili, aruila Varivarāli khararchan toilāk eina masāmana ve, awui tuila toilāk eina mapāmana ve, thangkachida iwui ngalang kazārwui lung hili Varivarā, Varivarā dala pak maphaningungmana ve. Kha i hiyākha ringphāda okthuilaga, chili free eina, khalem eina okathuiwui, kazingramwui ringkaphā katonga chi i enjoy vāsāra, eternity katang mavaila i enjoy vāsāra jiakha, Jishu Khrista maleisālala khi sāvaira khala, i ringphāra dala da pamda leiakha, nana kazingram, ina kazingram vāngaida khalei chi chiwui vangna jiakha, shoihaira chi. Ithumna vāzangki kaji kazingram chili Khrista maleisāakha ithum khanangki kajina. Ya? Khrista maleisāakha i kazingram maningchāngmara kaji, maningchāngmana kajiwui, leikashiwui chang, shitkasangwui chang chi, chiwui level chi Varivarāna leingasakngai. Khiwui vang khala jiakha blessing hiva ali leishihaiakha blessing chi rāpai kajina. Kha blessing wui vang Varivarāli kashurna, Varivarāli leikashina jiakha ulta zathaira kajina. Ithumwui faith hi misplace sāhaira kaji hi hāngngai kajina. My Tribute da ishi church liva choir bing masāmana, kha church kateiliva sāchinga. To God be the glory. Event kahak kathā leiakha, My Tribute, to God be the glory. How can I say thanks for the things you have done for me? To God be the glory kaji laa chi. Chi kakapiya Andraé Crouch na laa akha, If Heaven Never Was Promised to Me kaji laa akha kapi kajina. Hi khiwui vang eina kapi khala jiakha question tarākha address sākhavai ana kakapina. Chiwui lyrics chili khi hāng khala jiakha, nathumna ili ngahānpai, ina thāda translate sākakhuina. Nathumna ili ngahānpai, khiwui vang i Varivarāli sheba kasā khala da. Sināwui shongfa chili zatkhangaiwui vangla da nathumna ngahānpai. Or kazingraobingwui laa kasā chili yangkhuingaihaida kashurla da ngahānpai. Or katang makhavai uruwok chiwui eina mangkhuikhavai Varivarāli kashurla da nathumna ngahānpai. Or katang makhavai kazingramli okthuikhavaiwui vang kashurla da nathumna ngahānpai. Kha awui response chiva ana laa chili response kasā, "But if heaven was never promised to me," kha ina hāngga, kazingram chi iwui vangna da promise sākahai maleilāk sālala, kala Varivarāna ili katang mavaila okthuira kajiwui promise chi maleisālala, arui ina okthuida khalei okthot hili, in this lifetime, Varivarā nali khalei hi i shaphaira da hāng chida ana. Ya? Katang makhavai apam chi ili mapha, iwui vang maleisālala, ya, ringphāmeithui kaji tekhamateina pemting kahai apam chi iwui vang sharuk khikhala mazangsālala, arui ringda khalei, okthuida khalei atam hili, hiwui lifetime hili, on this side of heaven, Varivarāna leikahai hi iwui vang shaphaira. It is worth it. It is worth the while da hāng. Chikathāwui shitkasang chi leingasakngai. Chikathā wui leikashiwui level chi ithumli leingasakngai. Varivarali first kahaiwui chang chi chithāda ithumna haisa kaji hāngngai. Chithang Mount Moriah li Abrahamna leishimeithui kaji awui nao Isaac li pheipāng khalapailaga, chara tāmamanda khai chi, khāngkakā chi, ana khikha mahāngsālapai, awui naoli khikhala, tui khikhala mahāngsālala, awui otsak china, awui gesture china, pāng khai singlaga pāng khāngkā kahai, awui gesture china khipanglāk eina vaoda khalei chiva khikhala jiakha, Varivara iwui vang sokhami khikha maleisālala, i nali leishira. Okathui hili iwui vang khikha maleisālala, i nawui kahāng nganāra kaji hi panglāk eina vaoda khaleina. Leikashiyabing, ithum sokhamiwui vang, sokhami hi phālāka, kha ina tongzā khavai leihaoda Varivarali kashurna, ali kashur hi iwui profit wui vang kashurna jiakha, chiva yonhaora. Chikathā leikashi chi mangasāsa kaji hāngngai. Kha Varivara hi khipālākkhala kaji theipinglaga, theihailaga, ana sāmi kahai katonga chi ithum theida ali leikashi ngasāngasaksa kaji hāngngai. Sokhami hi kaphā otlāka. Kha sokhamiwui vang Varivarali leishiya jiakha chi shoira. Ringphākhavai Varivarali leikashi mangasāsa kaji hila hāngngai. Na ringkaphā atamli, nali ringphā khangasak kapā Vareli maphaningungkhala kaji hila question sāngai. Ringphākhavai ithum Varivarali poi. Kha ringphākahai chitharan Varivarali maphaningungli. Na shāngkhavai, stable sākhavai Varivarali poda leira. Aja nana nganingda khalei post chi, nawui otpam lapai, na hithāda maleisāmara. Hiwui vang seihā sālākda leira, Varivara ili stable life milu. Ili mirinli nganingkhui khavai milāklu. I mirinli mathānluingai, i ringphāluingai, aja na mathānhaira, ringphāhaira. Nali mathān khangasak, ringphā khangasak, nali shāng khangasak kapā chili na maphaningunglikhala kaji hi ngahānngai. Aja na gari shoihaokida, na lan maleimada, church marāmana jiakha, thāda question sāyangra. Na gari maleiranglakha na church rāda. Kha ara na gari leihaira. Chieina gari shoi, chieina gari shoihaira da church marākha question masāpaili, ya. Na sokhami ningchānghaira. Sokhami chi na samphanghaira. Sokhami chi Varivarana nawui eina kashak kakhui thuihaira kaji tharan, na Varivarali manganaingaikhala, Varivarawuili marāngaikhala kajila question sāngai. Abrahamwui khararchan hiwui eina ithum tamkhuilāksa. Varivarali kahāng khanganā china chungmeikhare. Saulwui khararchanlila chi papam, ithumna laali sāpapamma. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus is to trust and obey. Varivarali shitsangda kahāng khanganā, hili malāngluimana, na ringphāngai jiakha, Varivarali kahāng nganāda, Varivarali shitsangda ithum okthuisa kaji hi hāngkhangaina. Atamla kasāngkha khuihaira, kha nathumna khānglaga nganākhami vang nathum saikorali Varivarana somiranu. Amen.